Isoko mfata kibanza iraho benshi bita kuri Kotebu, indwi zibiri zirarangiye yinjiwe icese, ariko rero ugeranije n'ingene bigenda mu yandi masoko urabona ko ibikorwa bisa nuko bitaratangura nka neza ngaho kuri iyo soko, uretse ko atabaguzi baza ari benshi eka n'abadandaza ntibarazana ibidandazwa vyabo ku bwinshi ngaho. Ivyo vyibonekeza nk'utuzu two kudandarizamwo tutari duke usanga n'ubu tucugaye atani ibidandazwa birimwo. Abariko baradandariza muri iyo soko baratanga imvo zitari nke zituma ngaho kuri iyo soko bataronka abaguzi kuko benshi bariko baratinya amatora yimirije, abandi nabo ngo bakaba barindiriye kubanza kumarira avance iyo bari mu bibanza bitandukanye vyo kudandarizamwo, ngo gutyo barizera ko bazoheza bakaza ngaho. Kuva isoko itangura je sindabona abakiriya vrema, nk'ibi bitenge ndabimaranya amezi abiri sindabona n'umukiriya aza kumbaza bigugwa ngahe canka ngahe. Ikintu ndandaza ngaha ni fana gusa zonyene kabisa. Mugabona abakiriya bahari kabisa. Ingorane ihari kubera ibi bibanza benshi bakubwira bazotangura kuza kudandaza amatora aheze. Nk'ico twiyumvira turibaza yuko benshi boba bari nko mu masoko bapanze nk'ibibanza avase yabito bitahera ndibaza nkeka bazoza turarindiriye. Twaritavye akamo abategetsi baduteye muga tumaze kukitaba abakiriya ntibaza, haraza umwe nyene muri bajya babaje kuraba ingene soko imeze, baje kurondera ibidandazwa bakabona nta bihari baca bigira aho bashobora kubisanga. Abadandariza mu bibanza bitubatswe barabangamiwe n'uruzuba be n'imvura, basaba abajejwe gutunganya iyo soko kubasakarira ivyo bibanza kuko ibidandazwa vyabo bishobora no kuhononekarira. Hariho ibibanza batanze vy'abajurunariye araha mubona duhagaze, bari batwemereye yuko bazodusakarira. Hari abantu ngo bahawe ibibanza sinzi abaribo ngo bahana convention n'abubatsira isoko yuko babahaye ibibanza bazoca aribo bazoba badusakarira, basakarira abajurunariye aba bariha ku munsi. Murabona ko bari bagerageje baragira isemwe ya mbere yo gushiraho aya mashafante muga mu nyuma zarahindutse. Uno mudandaza aserukira abandi badandaza muri iyo soko yahoze mbere anabaserukira hahoze isoko nkuru ya Bujumbura, aratera kamo bagenzi we kugira ngo bashire inguvu hamwe bazane ibidandazwa vyabo bashobore kudandariza ngaho kuri iyo soko yaho bita kuri Kotebu. Jewe ndabahanura no batera kamo ndababwira yuko boza tukakora kuko ubu hamwe ibi bintu vyo guma bimeze gutya hariya aye bari bavuga ngo bariko barakorera barazi twarahaciye twese turazi ingena ibyaho bimeze. Rero ubu tutagiye hamwe abadandaza ngo bumve yuko dusubira hamwe twese kujya twari turi isoko nkuru ya Bujumbura itarasha, naho vyogenda gute naho hohera imyaka ingana gute dusanzaye uku turi nta kintu na kimwe twoshikako. Abadandaza bakorera ngaho kuri iyo soko mfata kibanza kuri Kotebu basaba ko leta yo kongereza abajejwe umutekano mu gihe leta itokuraho ishamba riri inyuma y'iyo soko kuko abasuma baje kwiba baca bihereza iryo shamba umuntu akabura irengero ryabo.